ngoba ke imfuyo iyafuna unonophelo kakhulu, iyafuna uqwalaselo. So udinga usozama imane zisihla kufika izifo ngezifo zikuthwaxe. So imingeni emininzi ke kukuba amafama aye athwaxwe zizifo ngezifo. Zawufika ezi zifo ngezifo kungabikho lula ngamanye amaxesha ufumana uncedo olukhawulezileyo kuba uyazibona ezilali bazime kanjani. Mhlawumbi uba ngaba nizawuba naye ugqirha wemfuyo uyawuba mnye apha edolophini amele iiwadi eziyi-20. Iilali ke ezithe saa ngolu hlobo zithe saa ngalo ayingomsebenzi nje olula kakhulu lo. Kodwa urhulumente igalelo alizamayo likhulu kakhulu. Urhulumente uzenzile iinzame ukuzama ukuphucula imfuyo yamafama. Le nto ndiyithetha yokunikisa ngeenkunzi zeegusha, kuthathwe ezaa nkunzi zeegusha kwakuthiwa imigqutsuba zethu zisiswe apha phakathi kwemfuyo, zatsho zaguquka iigusha zethu zonke. Yazi iigusha zoboya sakwazi uba sibe sizibona sikwimeko engathi noko ibhetele kwezemfuyo. So urhulumente benoqina kuloo nto aphinde aqine ekuncediseni amafama kwizinto ezinjengee-feedlot ukuphuhlisa ngakumbi imfuyo yethu, khona ukuze imfuyo yethu ingathathwa apha e-Eastern Cape iyophuhliswa eFree State, iyoxhelelwa eRhawutini, ibuye isiza inyama. Imfuyo yethu siyenze apha, ubujonga ilizwe lonke. Imfuyo eninzi ilapha e-Eastern Cape, iigusha zilapha, iinkomo zilapha, iibhokhwe zilapha, njalo njalo, iinkukhu, iihagu zilapha e-Eastern Cape. Uba besinokwazi ke ngokuyenza loo nto ngala macebo esiwaqwalaselayo singurhulumente phantsi kwenkqubo esiyilandelayo yophuhliso lwephondo, ingakumbi kwezoqoqosho, uba imfuyo le nezolimo yimayini yethu okanye yigold yethu okanye yidiamond yethu. Uba singagxila kuyo siqinisekise xa siyenza asiyenzi ngosuka phezulu kurhulumente, isuke ezantsi.